Ndizawuthi gqabagqaba nje kancinci ngombulo. Ndiqale apha esintwini. Ndizawubhekisa isikakhulu kubantwana. Bona abantu bangayaziyo lento ndizawuthetha ngayo. Wakuzalwa emzini. Uzalwa ngumzali okanye ngabazali ababini, umama notata. Utata sesinye isiduko, umama sesinye isiduko. Athi awufika apha ekhayeni bafike badityaniswe ngokuxhelelwa lagusha katsiki. Iqhubekeke yande de siyofika ekugqibeleni. Ekugqibeleni kuzovela abantwana. Abantwana bayazalana kulonina, bayazalana kulotata. Into ethetha ukuthi nakanye nangawo nawuphina umzuzu abo bantwana bakulonina bakulotata bawuhlala behloniphana, bawuhlala bezalana kude kuyovalwa. Yintoni kumbulo? Umbulo yinto eyayisithi mandulo xa umuntu ethe ngempazamo wanento emdibanisa nomuntu ozalana naye, kube nesikhamo esivelayo maxesha wambi. Ibilungiswa njani lento? Bekuthi kwawuba njalo bekungathathwa imipu kuyowudutyulwa laa mntu wenze laa nto. Ibihlanjwa ngendlela ephucukileyo, ngendlela eyawubangela into yoba ingaze iphinde yenzeke le nto. Ibihlanjwa njani? Abantu bakudala babe nobuchule bokulungisa izinto. Lawuba lenzekile lo nyala ngelishwa masibe sisithi ebesele omnye waze wombatha kudadewabo, waze wombatha kwinkosikazi yomntakwabo. Bekuya ke ithi ihlanjwe ngokuba kuxhelwe inkomo emdaka. Bambi babexhela inkomo emnyama, bambi babexhela inkomo emdaka. Kodwa kumaxesha amaninzi kwakusetyenziswa inkomo emdaka. Njani? Kuthi kwabakho inyala elikhoyo emzini kuxhelwe inkomo emnyama okanye emdaka. Into ebabeyenzela yayilihlazo elalilibi ekwakufuneka lithi xa lihlanjwa lihlambeke futhi lingaze liphinde lenzeke, kuba abantu bokuqala babengenaye unokhontoni. Unokhontoni yilaa nto ithi kuba siyenzile kuza kwenzeka ntoni. Ibisenziwa njani le nkomo? Le nkomo ibifakwe ebuhlanti. Kuthathwe lo mama nalo tata bafakwe phaya ebuhlanti kuba somlilo wakwamkhulu. Ngenxa yeengingqi zethu ke le nto yayingenzeki ngokufanayo, yayingenzeki ngehlobo elinye, kuba ndithe kaloku bambi babexhela inkomo emdaka, bambi bebexhela inkomo emnyama. Kodwa eyona nto yayibalulekile ngale nto yale nkomo yayingumbengo. Njengoba kubasiwe apha kojiwe lo mbengo basebuhlanti, umama uhambaze, utata uhambaze. Yayindlela ke yokuhlamba inyala. Wojiwe lo mbengo achophe ngapha umama onqathe, achophe ngapha utata onqathe. Uthi wawuphuma umbengo wawugqitywa atsala ube ngapha omnye ube ngapha, kuthiwe makutsala-tsalwane ngawo. Wenza ube mkhulu kwenzela ubuze ungaqhawuki msinyane. Uchophile umama
umeze uchophile utata umeze phofu kugcwele ebuhlanti uthi wawuqhawuka lambengo kuthiwe niyabona ke ningaze niphinde niyenze loo nto leyo uyabona ke into zokuqala babe sithi bazithethiwe zenzeke wayengasoze aphinde futhi nalamanyukunyezi akhoyo namhlanje ayengekho ngaphambili kuba umuntu wayesazi into yoba uyawuhlazeka namhlanje akanyala umuntu kulo muntu azalana naye omnye athi makube nje athi omnye ndingubhayi mna athi omnye ndingumampene mna uba siyazalana siphuma mzini mnye okanye sizalwa mazinye ayithethi loo nto leyo wena ungumampene mna ndingubhayi mayiye itshiye kutheni le nto ezinto sizithetha sifuna abantwana bazifunde into bazazi uba izinto zokuqala zazilungiswa kanjani okwesibini baphelile abantwana bethu esithaveni kuselwe athi omnye masambe edala athi omnye masihambe edala kuyofikwa phaa kuselwe buphele utywala kusasa uyofaka inantsi ke emapoliseni athi ndiyakumangalela undireyphile ukureypha ke kukudlwengula athi undidlwengulile kunyanzeleka athi ndifuna 10,000 kunyanzeleke loo makayikhuphe yiyo ke lamhlanje nibona izinto zibukekela futhi zisenzeka ngale ndlela zenzeka ngayo kuba azinasiseko ngokwenza kwethu le nto uba sihlangane kubekho abantwana abakhoyo zinjongo zokuba masibafundise abantwana bazazi ezinye izinto uba isisuka phi ubuza ujonga uye emva intombi zakuqala zazingayinxibi iblumas kuba iblumas andiyazi loo nto yiyo zazinxiba inkciyo kodwa wayengekho umuntu owayesithi uhambaze lo mntu kuba umuntu yayihlonitshiwe yayihlonitshwe nje laa nto yayihlonitshiwe uba kubekwe laa nkciyo phaa ngaphambili inkwenkwe ibingena ngxaki untshutyazaze indoda ibinxiba isidla kodwa kuthe kwawusukwa kwezo zinto kwakho izidlwengu zenzeka abantu abazalanayo baqale bajikelelana babulahla into yokuzalana bantwana bam ngomnye umhlaba lo sikuwo yenye indawo lesikuyo ithethe ukuthi nina abantwana benkciyo qinisekani uyintombi uyinkwenkwe qinisekani into eyakuninceda kukuba nifunde into zakwamakwenu nifunde isikolo kuba isikolo sisitshixo esodlula zonke izitshixo abanye abantu bangacinga into yoba nihamba ulonwabo nihamba inkciyo kanti yayindlela abantu bokuqala ababeqeqesha ngayo abantu bokuqala nangoku intombazana yayibalilishwa uyazubona intombazana ekuthiwa le ntombazana imithi kodwa namhlanje umntana ona 10 years ubele kumntana ngokabani lo mntana ngowam ithetha ukuthi ke loo nto qinisekani nathi bazali kukhona apho siphazama khona siyabathundeza abantwana ukuba mabayenze le nto bayenzayo uzawuthini umntakabani nomntakabani umdala mos niyambona uhamba phaa utheni lo wam uza kuhlala apha endlini nathi bazali sinegalelo elikhulu kwimeko yalamhlanje lamhlanje ayikho intombazana lamhlanje awuyazi inkwenkwe endodeni lamhlanje awumazi umfazi ejayeleni lamhlanje awuyazi intombi ejayeleni zonke nje zibothwa ngebande elinye
ndicinga uba ke masibuyele eNembo. Masibuyele eNembo. Andithi xa ndithi masibuyele eNembo masiphinde senze lambengo kuba lamhlanje andiqinisekanga uba ikhona into onoyisebenza na. Ngutata unetyala, ngumama unetyala, ngoba xa bebobabini bawusithele emfuleni bathi ababonwe kodwa amanyanga ahamba nabo. Bobabini nje banalo igalelo kwezinto zenzekayo namhlanje. Kuni bantwana bam, niyandiva ndithi umbulo yayintoni? Ngabantu abazalanayo kodwa bajikelane ngezinto ezimbi ezingcolileyo. Yayingumbulo ke lowo. And abantu bokuqala izinto babekwazi bona ukuzisebenza ngendlela eyiyo. Yiyo loo nto lamhlanje sibangela into yokuba masimane sidibana sisenza le nto. Kancinci kancinci sizawufunda de sifunde. Nina ke sebeyibambile, yibambeni bantwana bam, yibambeni. Nawuthi nawubangentla kwe-18 niqale kube khona nitshekishayo uba ubomi obo buyintoni. Intombazana ngaphambili yayiba na 25 years ingayazi inkwenkwe uba yintoni. Iva nje uba kuthiwa yinkwenkwe, ayazi uba yintoni inkwenkwe, into okwenzayo. Njemba lamhlanje 7-8 years umntu kuhlwisiso awumazi nokuba usifumene njani. Ithi ke loo nto qinisekani bantwana bam, nani bazali qinisekani. Lo mama wenkciyo makabe ngathi uyaqiniseka. Futhi ke mna into endiyithandayo yeyokuba kukhona amakhwenkwe apha, ngoba ngala atshaye izithiki zawo, awutshaye izithiki zawo acinge eminye imikhuba engeyongo, kuzovela iziqhamo ezingekhoyo. Kodwa ibuyambo, and ibuyambo iyawuthi zibe khona, isuke kuthi bazali iye ebantwaneni, isuke ebantwaneni ize ebudaleni. Camakho. Bantu abadala camakho.